Kawan, den ado carito saketek, kawan. Den heran den jo mantan-mantan den dulu, kawan. Mantan den tu ado 13 urang, kato den mudo sari. Jadi, dek lah lamo bakenalan tu ah. Tu den sabuik ka inyo kan. "Diak," cek den. "Da nak talok dah lamo-lamo, modeko dek diak," cek den. "Beko sasek awak lai gah," nyo den. "Akok manikah se awak lai banyah," nyo den. Mandanga kato-kato mode tu ndak? Oh, panjang pangana lau. Ujuang-ujuang a kecek ka den eh. "Adiak bukannyo ndak sayang ka uda da," cek. "Tapi sabananyo da, kalau untuak manikah da," nyo, "salero adiak ndak uda deh," nyo. Tu den tanyo, "Baa salero adiak sabana tu?" cek den. "Kalau adiak da untuak manikah, yo nan agak barat-barat gaya da," nyo. "Nan mode bule-bule tu da," cek. "Minimal kok ndak dapek bule da," nyo. "Nan bantuak-bantuak urang Korea da," cek kan. Jadi pas nyo ngecek mode tu ndak, tu den takana di badan den kan. Sadar diri den. Mungkin den bukan urang nan kayo kan. Nan otoe banyak, rumahnyo rancak, yo kan. Karajo jaleh. Samantaro den kato tu, karajo den yo alun jaleh lai deh. Dapek pagi, abih patang. Tapi kan motivasi den nak manikah dinyo, di sampiang den ndak sasek kan. Paling ndak ado samangek den untuak mancari labiah. Yakin den bisa den, suatu waktu bisuak dek karajo kareh den, sukses tu tibo. Jadi modal keyakinan se sabananyo den nyo. Tu den sabagai laki-laki nan punyo niaik elok kan, tu ndak mungkin lah den manangih di muko inyo deh. Den namo dek lah sayang lah eh. Kok mode tu diak, cek den. Iyo ndak jodoh awak namo tu den. Mudah-mudahan lah dapek dek adiak nan kandak di ati adiak tu den. Den kecek mode tu. Oh, katiko nyo mangecek nyo nak mancari laki nan bule, nan bantuak Korea, cek kan. Tu tabayang deh namo-namo nan keren-keren kan. Kok Michael lah namo partamo mungko kan. Nah, tu Arthur, kok Fabio yo kan. Atau Cristiano yo ndak. Kalau dari Koreanya kok Kim Jong Jung namo, kok Kim Jong Jeng yo kan. Tapi nan heran ndak, 13 urang mantan ndak, lah balaki sado eh. Tu ado lah nan carai. Ndak ado nan namo-namo bule tadanga den, ndak ado nan namo-namo Korea tadanga den. Aneh-aneh sajo namo laki mereka tu. Ado nan si John Teliang lah, si Mul Pitok, si John Buncik, Panjual Ariang, si Hen Kaliang, Maruhun Pendek, Kirun Bondek. Ado namo nan den sabuik tadi tu, urang Indonesia sado nah. Ndak ado nan dari lua deh. Nan lakinyo sabagian lai tahu den nah. Sabagian yo ndak tahu den sia urang deh. Tapi nampak di den yo, alah namo mangecek den. Kalau badan den kan yo marasai lah mah. Kini den batani-tani se nah. Batani yo, anu namo deh. Ndak lah bisa kambali ka tuo capek tibo deh. Atau ka kayo capek eh. Den caliak kadang-kadang yo ibo lah den jo mantan-mantan den tu. Ado nan bacakak panjang sajo lakinyo. Ado laki nan ndak pulang-pulang 2 bulan tu ko pulang baliak. Ado nan bacarai. Impian mereka tu untuak iduik bahagia, atau namonyo kok dapek bule kecek tadi kan. Ayo ndak basobok sampai kini di den deh. Tambah marasai lai iduik jo laki kini nyo. Tuhan nan punyo kuaso yo kan. Bagi mantan-mantan nan bacarai namo eh. Ayo kok dapek yo ukur-ukur lah badan liak. Nah, sabana mantan-mantan den ko ndak lah kayo-kayo bana deh. Urang manengah-manengah lah nyo. Nah, tapi salero lo yo tenggi. Naknyo bule nyo lo, naknyo urang Korea nyo lo. Nah, walaupun den sadiah juo kato tu nah, tapi lai ndak sampai-sampai bunuh diri ko den deh, bagayuk-gayuk ko di batang tomat, ndak sato den kato tu. Kok nan bagi nan masih balaki, ayo kok berang laki anok e lah, jan dilawan nyo. Iko sato lah malawan tu, iyo tambah berang nyo. Tu lah. Jadi den, baa lah namo dia, den hanyo bisa mandoakan sajo. Namo pernah bahubuangan eh, pernah bakawan namo dulu tu, pernah sayang-sayang lah tibo kan. Ah, tu iyo den mandoa nan elok nah. Ah, semoga barubah nasib kito masiang-masiang ndak eh. Baiak mantan-mantan den, atau den sandiri, bisa bahagia dunia akhirat. Den ndak ado den banci-banci den ka mantan, ndak ado den apo den, ndak ado den dandam ka mantan den deh. Pokok suatu waktu beko eh, ado niaik nak baliak jo den, ayo ndak bisa deh. Ha, den lah ado den nan sayang ka den. Ha, den lah ado lah anak den. Ha, jan arok-arok jo den lai. Oh, ka jadi bini kaduo, bini katigo, ndak ado carito, ndak ado niaik den tu deh. Alah. Ha, samo-samo mandoaan se awak. Ha, doalah den bahagia den di siko. Ha, sanang iduik den, sukseslah den di maso depan. Ha, nan sinan mantan-mantan den, den doaan lah. Ha, elok-elok jo laki, yo kan? Ha, kok nan bacarai, kok dapek nan baru. Ha, kok akhirnyo dapek juo buliah jadinyo. Ha, syukur alhamdulillah. Bahagia den. Ndak iri den deh, ndak ado dandam den deh. Alah. Ha, di parangai kalian nan sarupo dulu tu, nan bagaya-gaya, nak nio bule, nak nio urang Korea. Ado urang tuo-tuo manyabuik istilahnyo nah. Eh, ulek bulu ge.